Ujai kabula lito kwa lete samadi na amo ili kono kabite mwale ni family biya wano li chidai kaching tutatembea mbinguni na malaika mbinguni na malaika mbinguni na Jaden tutamuona mbinguni na Jaden tutamuona mbinguni na Jaden tutamuona mbinguni tutatembea mbinguni tutatembea mbinguni tutaonana mbinguni tutaonana mbinguni. Balima business community na ina mmoja gocha balimu ngari cheki nenaru cheki abancho monengo bakwani mbia muri naende akingo tebanga mbia bono sogocha gutosangesi ko mwana Jaden engora yayo mwerio komwa kwa eri engia akimbia mono asa marita nje Robert Magoma njo makokote se familia asanti we moro go chirogorari netora sama bentu baritare moyo te tokwanani sama rita ngoro ko chai kingorowe maega korumata eria gatatu maega togoki gusana soko wata na mawata ya family chonsi awa ili abasani story tware igoro ya Jaden nechi nyinge korende kunda atebe ngeringa ki uko kwa Jaden tigango kunya kobele sonia story nchera kina ntorane akawatogosira. I've never seen umwana w'emyaka ene okuleru n'omuganda ong'anaiga. I'm asking myself nga inkigo so umwana yakolete ekiagera abantu aba bonsi pi mwarara abantu barusa obomata ngo barenga almost half y'abantu abaiga asenge njobu yo mocho koroyo iga oyo olengo omuya oyo oli koliko organize kero omuntu. Hamjambo nyote, hamjambo tena. Kwa niaba ya cousins wa Kevin tunasema pole kwa familia. Kevin, wewe ni ndugu yetu, na Martha, you are our sister, tunasema pole sana. Jaden kwa nyumba ya Sokoro Mose ndiye alikuwa our first nephew. Ase familia ya Kevin na Martha pole sana. Timbu atia mange tigante venga entonkeria komno moibori kochaka kwa ni umwana lakini nende saurire nga nabonya sabangete tutogokana tungutwara mange tatigana atebi mochiburo yakwaye pole makwiri na bare makwiri wango tango makwiri naro makwiri ki lakini onyarore ara yakwarorie ekeneno utwara bare mwa makwiri na ari sitore ntumba intuba makwiri ateba remia abantu bane remia abantu bane remia abantu bane remia abantu bane nabanyasa oino atebire nabo moneno itakorire ki atebire ekero twaicyo musangirire kanoyo ingi twaja gukora okubaremi abaje korubaria igo twacha tobaremi omwana orarire oimwe gerete ogotogi mwamotogia igo mwamotogi ngano omwana bwanjete ngo Nyasaye bono Nyasaye okorire ki omoirire ntunde bwate kobwa okonogo okumia lakini igonde no mogoko ngaki
children usibiden yalengo mwana olengi kuja kwa umugambi. Lakini kwa bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Ukina kyo amarika machenu atolemiri nga chedeni igatumugete arase Yesu kekogera twatebigwe na tuteke titobe mina abana bake ndokorora uburuti bwarari ono okore matubwate asumwana one Kevin na Mata igonta itemba tebiga Kevin igatumugitasinya Jaden igatumugitasinya sa asenge nchona nere bie kotebete na nera konkorora uburuti bwa Nyasaye onye tokoba muno mwana omoke ono igonta itegotebia abantu bakimai abasani ba Jaden mwacha abairi mwenzi pole asogosiria umwana ole gochikoba umuruoti w'abaruoti intani nkoira chinse chiga na inche kobatebi pole ekinyorogia kimai abasani n'abairi ba Jaden eskuru ase Jaden yarenga goshiriki ekikanisa nechikwaya ase Jaden yarenge omoteli obo. Jaden was a genius. Jaden was a leader. Jaden igon komorengani buna David. Naro lo mwana oyo muchokoro yona yantebe timu sabere. Kera antebe timu sabere. Wacha nimwachilie Mungu. Mwanzira nabo. Muchokoro yone. Onkuye banamuroko mwana one. Mwana ogesa abana abande bamonyorete. Inche tole nere tulikana miezi 5 ndio wakaenda Ugembo. Mwana otaru alete ona achete ngachiri tukeria gochiko sirera nona araire tu araire nere akaikasa saa 8 akaniguza, alafu akaniambia baba nipe simu nicheze kidogo. Nikamwambia sasa ni usiku, wacha tulale. Akafika saa 11:50 ndiye akaniambia baba naenda shule. Ndiye akaniambia baba utaweza kuniombea niende shule? Nikamuombea tena nikamwambia usalamie mwalimu wako, mwambie baba Nyatuka, napenda kuniita baba Nyatuka. Sasa Jaden akaenda hivyo, akaenda shule, akaniambia bye. Sasa na mimi nimesimama kuambia mchukuu wangu alale salama. Bye bye Jaden. Abamoro chaiga abasani n'abairi ne kanisa ku Rugembo. Igatwira nirinya soito sauri twa enyorire tokwe yana kidaike chiga. Kevin na Mata no tumenyete na bara Rugembo ande no to karana bara biashara. Toko ira bageriga toko batebinga ndobegeta sama sabo ikiagira enchera yoka na masabo na arara nyari ku bare miezi chinkoro chengo Tiga asikira lingara toira ni Nyasaye byamona. Tuarete neito ebiro byeito bosanzo Mata na Kevin. Pia sisi tunaomboleza na familia. Tumesema pole sana. Let Jaden rest in peace. Mata na Kevin na wapea pole. Pia sisi tukijipea pole. Wacha Mungu atupe nguvu na turehemu. Tajua siku ikifika tutakutana na Jaden wetu. Mchasa marieta na mwai wa ben mwana yo ga kete asenka yaito ubate enya ametinye ene kwa vile to komenya nere buno mwana ito intuntu amanye tenga cheite na wata mwabo ama tukamange o mwana ole nera
umwana ubwato bungaini okororanga Nyasaye namwete keugete kubwa abantu bande bonse kiagera one thing tubwate mwana mokenera twabwate umwana mokego komotenga Jayden nyoka para oleta amabere oleta umugati oleta kandi yesimi ya Airtel na Safaricom takwebe kene kya Nyasaye Jayden tukondirio mutora mutume ebegento kaki asemoko genda musabere family musabere no mwana oyo Nyasaye kara ira nakote koreto bonda bwaye bwakale na kali kiagara twese n'abakristo nane tuguya tokwege na ime yaitunga Nyasaye na irane tutukorora na Jayden elinde togoke na tuchengamo na Jayden uyo iganere konye omwana Jayden yagocha buna arure kurwari nchira ngamuroche ere tigakona tigamba kaninga buna Jayden alikura tukwani aru Jayden twasiriri omwana Jayden wanjite gototereria wanjite utusabira ereni garengo omwango kiregento ekaragoteria abana nga ng'uri ogototereria nwari number 1 lakini nindi pole sana Kevin abakwaniri naende mbuya muri mwensi tubwatikire turakwane mwana Jayden inteke nene ndatebe mbuya mwana saba iburi kiagera mwamegetishwa mumanyire gusaba Nyasaye namanyite gotera namanyite kumusasima Nyasaye ndosi asara arare twatwarire kwige na ngekere Nyasaye ira ni buru tuwayiri akabere mutomorore biya munasana ekero tata uri iguru arabwiye ekunyo mwerio ngere natinyikira liriga makuri takoraki tako baona ende biamona sinse biamona ikiara watali ne amate ekaro mwana ale kola no kwalinge nalere karago swasirira banore twasengo moneno ito abaibuli abaiga bangino evaiso mwana twasabira ngakora ncho balemi nilingana lyao obao bale mu kurwa sole baechinguru wetani asonsi utali na barwe kare bago swane kare bago soka biamona singe njaba sana abairi abacha terekero yo mago soka kurwa monene omwama abiranchira nekara gwikabiyato gilitiriao
bagambi baringa iga bakwana mang'ana amanene singe nchobo chori gogocha mwana twamanya naye ogojora barai kwanja kwa okoreke kono sinikero yo muringa ubuya bwa ubwisanikero yo muito twasabira kwigena meya Yesu uyuru muturi itu amen.